Taqsiṭ-agi kkseɣ-tt-id si Les Fables de Jean de La Fontaine, anga i d as-iqqar Le Chêne et le Roseau, i d-rriɣ ɣer teqbaylit Takerruct akked uɣanim. Asmi thedder lɣaba, tenṭeq tkerruct s aɣanim. Tenna-yas: "D kečč i d ssebba a win ur nesɛi ara aḥkim. Acemma ur d as-tezmireḍ ara, ay irimɣ ur nettleqqim. Ad ak-iseknu ɣer lqaɛa, ṣibbut fell-ak ma yeqqim." Takerruct lǧehd-is yeqwa, terra lbaṭel ɣef ur nexdim. S iẓuran di lqaɛa terṣa, teḥseb iman-is d zzaɛim. Aɣanim yezdeɣ targa, gar umadaɣ d yedmim. Sdurin-t-id sya u sya, gar-asen ḥedd ur t-iḍlim. Deg igenni tignewt terfa, tegla-d s waḍu d umeččim. Ihubb-d s lǧehd iqwa, yiwen deg-sen ur s-inǧim. Aɣanim yuɣal yekna, acemma ur d as-t-ixdim. Mi yezri waḍu iɛedda, di tkerruct-nni yettwehhim. Seg iẓuran i tettwaqla, sebḥan Llah lɛaḍim. Ziɣ ddunit d leqraya, ur nedhim lamer yendim. Ziɣ ddunit d leqraya, ur nedhim lamer yendim.